Allahu Rabbi, Rabbi ya Rabbi, Allahu Rabbi, Tuhan kita Nabi Muhammad, penghulu kita, wahai siapa ditelan saudara, Assalamualaikum karapet jesidah. Hai mulanya kami baru datang didapati surau walaupun ada orang Nabi Allah sudah pulau rakambang segala lampu lah sudah menara ini ajo mama Allah pandai batingga ngamana 6 rupiah sada 7 jana ngamaisi cara nusi dia jepina tambah lagi tiba kau joroko kau ada dapat nantilah sedang elok duduk lah baropo maka lah basanto kalau si penonton dan terlebih haru baraso kemenangan di bunina nelo di sekolah kami mangkonya sansai karena mengaji adat kami tak pandai di sekolah lamu ada rampakan oh sebelum negari ada balai-balai tapi kau de pengulu mati je pegawai di sekolah kami mangkonya rumi ikan mengaji sara alimu tauhid oh di sekolah lamunen sarapati sebelum negari ada musaji tapi ganda imam bilal jokati anta ko kacino majua pinjai anta ko maduku agaram kalawi anta ko ato untuk tasapi ke dalam lu pengajar pinjai sebuahnya lagi pasana pengarangan ko jawab jalan labanya dipandang labanya dirasa umur ko panjang kasih hadirin di kami latarangan dari jauh tamulah datang dan dari dake labai pun sekarang ala duyun-duyun ke surau nang gadang anda kalau cerita silawat ulang joko di silawat ulang kami dimisahkan orang bak ibarat balai kota Madia Padang Panjang balai jorami pagi jopatang apa ibarat bendi joko retalo yang nyampang ko ado kawan nama numpang biar kapai walau pulang na ababe diranca na bakudo gadang kusin na gapuan lari na kancang tapi de kami untuk anyo malang bendi nyo puro kudo patah tinggal lari mana kudo penyakit nyo malang o baingi itu lanan malang di malam sekarang dengan bismillah Tuhan
malaikat do Allah ialah dengan sani dirinya dia habuh bihi nafsihi dia itu si ibadu Allah dari junjungan kita kesehatan jasmani di batang tubuh kita Allah tamang ju orito la tamang dan lebih tua lagi mukoba atamu ialah di kambang ju orito la ketahabalu maka kami sabu apa si ingat ju iyo baik abadi di pintu kehadiran lajo hadiran tapi nonton bawa asabu iyo baik sarana tu obulun heka bapa awalina hagarina buluh panara atamu seorang coba aduh ladeka hanini anak jo mama kapan ulunan araju dengan pandai yang lagi janu Okiyo kabunun hanyo kanuang saratu pika kanu kabunun lapanitia paralatan anako lagi kahbapa ande bapa acalek ande henane lai itibu kabunun makalina aja delai konconan ala bola dela hisabun la melah salam dari kami ba aduh ondela salam ondela basia wai do baso odilawah Rasulullah Nabi Allah Allah kasih layo fasulah ya ular kana iyo katila siriyatina dalam lana juran no nabi Allah Allahu akbar Allah kana orang singa johol dia mulai ayam mulai orang lainnya amne
laki bago na mila Allah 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 ya em hey em hey ya em hey ya hey em hey ya em hey ya tapi elok lai dengarkan lagi malam sekarang ada baca magasam mintaru lani wakatu delai dengarkan di malam sekarang nanti sambil ada membaca nilai balu terpika nanti amin Allah kuliah nanti baru Allah kanya sambil membaca nilai balu terpika apa adolai buahnya mande moto iyo yang jumpa kota aku ya silan dan lagi tolad batangga dari soal buka dimbalan sakian la kamiran ta sakian Allah tilawa idullah malam sekarang kasih dan pengajian tentukan dia rakatu sekarang pengajian nilai penting begitu nilai penting sekali lama nur di bidang agama Islam itu ada agama begitu nilai usul hanya tagadu banal di dalamnya nilai utang pada kita kaman jalan adakan saja para karolai sembahyang memang tiang lari agama nilai wajib nyoban lade kita nada basabu nilai wahai sahabat nilai andai dan tolak nilai sungguh dengan nilai sayang di badan nilai dia kasih kelan nilai pikiran kurang indah mana pun indah berawa nilai asal tentu nilai paham sembahyang kita dicari nilai untuk orang eloklah tempuhlah nilai jalan antara jalan lurus dengan aku terbentang siapa menampuhlah nilai tentu lama menampuhlah nilai tentu lama artinya jalan nilai wahai sahabat nilai rukun nilai syarat siapa menampuhlah nilai tentu selamat anggan menampuhlah nilai tentulah sesih kebanyakannya umat yang dimasuk sekarang lenga mencari nafas di perinakannya dari mulut pagi sampai petang dari mulut kita ialah sampai gadang sampai tuh ialah putih kapal lagi untungan malang sekali pada buwe sembahyang itulah segala butuh orang sakunya tuh kaku kali bujang nene dua kali hai dunia tak kambang hanya sekali nilai muju jumalah pamula menembal rusun dan kita masih nilai balatu tetapi nanti ulah kalau lainnya kala nilai barilah manyanda kita nilai boleh ketinggalan tangan lain nampu babani
ayo pula Pikirin karena oleh saudara inilah manusia lah dengar lai agama lah itu lah binatang apa susah jo lah itu lah Islam lah sudah nalanya Aku indah sembahyang waktu nalimu Allah ne boleh Allah dicari Allah ne cino bulan bola sangat lade inyo hai memegang lade agamo orang kapi adikau melaya bulan menyambah api sarato ay barhalo lagi ko lana Islam lade sudah nalla tantu Aku indah sembahyang lade limo lade waktu manusia ayo apa namo ayo itu jadi ada namo manusia ada nyoraku iyo kadalam naraku lari badan taburu Laya memandang iyo menjadi abu pikir bana Oh wahai dosan Allah itu dunia magato kalam magato kasadang amih jo pera batu ko ne gala jo anna Laiyo babu sembahyang hai sekali indah itulah orang nambing wang lari jo bonga dalam neraka ada tajam pak kiri bana masuk sekarang lah janji-janji sembahyang di tahun limo kau di bulan akan datang ala iyo menantikan anak sabalu maka jangan lama nanti menantu ibarat sodeka pula sanita roba janji ayo nyawa malayang lahkan narako lah badan bapanggang lah daging lah cara tutulah lah pikir bahan lah wahai saudara Alaiyo ada pun kasih hai api perkara satu-satunya anak kami lah bernyatu bertemu kasih kapatulah haratulah kedua kasih katulah saudara lah ketiga kasih kepinan lah api kasih lah amal kedima wahai saudara nilai anda iyo dan tolak kasih lai keharatu kena kami iyo lai keberkat samping tarulah nyolama apa nanti makan nanti kalau lagi nyobai telah diberi rangkuan kalau iyo ayo kasih dekat tampe ini yo nangko nanti tampe iyo ayo lah ayang ta iyo ay bamano lekatigo ada nyo kasih ada katolan sahabat Apo bilolan nyo kito wiyo nala sampai wafat Delay kata hai kesemunyo Delay kau iyo ay kirabat Maurungi iyo lan nyo kito Ledekan ini yule nyolah Delay kukulah urang timbun talakin latama sayang laka saudara dan kasih latama kalau iyo ayo kasih dekat amal iyo dan iman di dalam iyo ayo kubur menjadi iyo ayo kawan mereka nyola iyo malaikat hanyo nana
malapihkan lama nanti iyo kiamat tidak terbayukan Tuhan hari iyo kiamat apabila iyo tiba amal iyo nawitu balak dayo sukiro Kamaya iyo nyotanyo ako dayo nantibo Malabaw na iyo titisa Lay paliharo selamat la iyo lay pada Lay masu lay kasarugon kebanyakan la iyo umat di zaman iyo begini balapih lada iyo nyobana lama kari la iyo nyopiti akala inna la iyo nyakana nela hidup nela akan mati nyotanku lada iyo waisalah ada mengumbali Nilai awal ada iyo kukutu Kenapa pula iyo diganti apabila la iyo nyokito Lala sampai la iyo nyomati Latiko walay lada iyo nyosajo Melai kapan la iyo Rabari Hai kain lala iyo naputi Yo indah dan lay baragi Iyo ay tigo walay sajo Iyo indah de balabi O de nanara toyo de nanabanya Iyo sangke tu ay de nanabuli O de nanay awa de nanapaya Urang nangyo de nanabuli Dahil iso ayo pengajian Sakian dulu de kami yagi Sebagai nantiyo ay pembukaan Iyo di kandinan para tamu Sebagai pagbatang kandano lapia dan nalay tamu nalay ko tibo Iyo ay alam kami ang suakini ibarat yo de karajo Ibarat iyo de kalangga Dengan pacuan de nyokudo Bapak juan de nyokudo nanti yang pangiyo belai kualo O nelayo pacuyo de sabadi Iyo di jadi yo de kanduo Kapan iyo de paralu O nelayo penan la jolimo Siapa iyo de nanamana O nelayo akan mengambil buku Siapa iyo de nanakalah tantuai kamana lebih O nelayo itu ay la misalani Usuatu yo le gumpamu Kaganti iyo de acara-acara atau sebagai de intermezzo Sebagai nantiyo ay la selingan Iyo bakatu na mudo-mudo Ini baabana de karanca Baabana iyo ay kailonyo Alum de nalade no mikrofon memang gak jauh hete tangkonyo Dengan tadi asok katalingo Kini mahajanyo la suaro Tapaso dengan basila wadaden nalai kadini hinggo O dengan kalau tadi hinggo Taga arambu yo di kapalo Ade nalai namoyo de baraso ikana ukun nangko Namun hinda ay baaba Tidak menjadi de apa-apa Maalum iyo ay malam kini Sudah iyo de lahnya to Yang itu ay malam maulid nabi Oleh nalai junub jangan kita Iyo ay untuk anyo
Wisu mandape iyo syafaat iyo Membesarkan hari kelahiran Nabi dan nalai kita di malam nanti. Di dalam iyo padu itu laba undang tukang lajur itu iyo untuk kamang hibur malaki ayurang sia tibo Nene basini lawat dulang dan nalai dakwah di agamo. Denang ko nambah jadi protokolnya karena sudah iyo yang bolahnya tu. Memang das yang lada nyulai de kita yo de nahan de basamu. Ya itu mamali denyo aja. Ayo rame bari banamu. Oh memang wali korong padang lapai iyo dahulu denyo kalau. Adenale sampai nalanyo kini memang yo masih bagi tujuh. Dengannya sampai olah sekarang beliau yo masih yo de tanamu. Oh masih yo de mana malina acai yo de nanda ulunya. Kalau di pondok pesantren Al-Ghazali beliau sabana Al-Gojonyo. Memang mana dia de Al-Gojo beliau de nalenan jenggo. Nanti bagai orang tua lah de beliau nyojo. Dengan orang baju rawelai nana elok basuh. Iyo kini lah begitu lah lah ya malala ka ilonyo. Allah kutiran tangalan namu panjangan namu nyoba jelo jelo. Lagi pun talai sagatang lepodo rundo. Nanti yang bilai nyo sajulai sakadar kan paguno. Menalan nyo hari. Lari malam sekarang nangko nenen behla bakaranca hai bakasero baru penghari berjalan jo. Lari malam kalau dikira nenen maklum rahasia lah banyak nanti boai banyak nanti bo kata penangku Sampai itu bayi burjo jo pantur surau iko namonyo lapan arang jalan ke saruko. Ini dunia isu akhirat nenen Samo dipakai kedua-duanya. Samo dipakai kedua-duanya. Karena delok pasang lanian nenen. Natarang jalan yo kasarugo. Natarang jalan hai ke saruko. Banyak larusa di dalam rimbah nenen. Kira pun juga ikut berayu. Kira pun juga ikut berayu. Anda salah banyak di atas dunia nenen. Segera kita meminta ampun. Segera kita meminta ampun. Lama sabadi di tengah sawah. Dimakan pipi si burung bondo. Dimakan pipi burung bondo. Indah bakul lima indah badara. Hanya kulima sama tomato. Hanya kulima sama tomato. Hanya lalu muirantai barantai nenen. Kita sayuinyo kabatujo. Kita sayuinyo kabatujo. Tuntuy alemu macam berbagai nenen. Keputusannya ka Allah jo. Keputusannya ka Allah jo. Lama tabadi di tengah sawah. Dimakan pipi si burung bondo. Dimakan pipi burung bondo. Oleh tirau dia sekarang
laba anyo kito kamanjulo nyo laba anyo kito kamanjulo nyo malaika mawi datang mamaji laba anyo kito kamambojo anyo laba anyo kito kamambojo anyo la jadi laira sonyo la la buwe samin karo tanpa iyo lagata kurang nilai ma apala kami pito nilai joko di kami nilai jadi rasonyo nilai jadi lada ulu dari kami padu dari bare labalada nilai terabanyo laba ibarat bacalan laba kilo lada kilo nilai bane ladada nilai tibo kapal wala cucuran nala basah di muko nilai pinta kuliah oleh kanda babari lada babumi nasana lada babadi menjadi anak buah anak kambang lagi nagari narami masuk alaika saruko lada ke kampuan rami itu permintaan daripada kami la wahai la sahabat lana ditolak tunaro kacimpo menan mandi kursi kapal menan kato la kita talaga pakiti panyo dahi kato dangan kan banal di malam hari nangko kami la depan la nyatolan din la muko la de basamo batang batuang batang talang samo bami yang lakadonyo lampu badan taga sembahyang impak musaji bagal yang